สวัสดีค่ะคิดยกกำลังสองวันนี้พบกับคุณสุทธิชัยหยุ่นนะคะเราพูดกันในเรื่องของสัปดาห์ก่อนค่ะมี CEO ของบริษัทยักษ์ใหญ่ในด้านของเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารนะคะมาพูดถึงเรื่องของศักยภาพของประเทศไทยหากว่าจะก้าวเข้าสู่ยุคดิจิตอลอย่างเต็มตัวนั้นยังมีอะไรที่ขาดยังมีอะไรที่ต้องเติมกันบ้างนะคะคุณสุทธิชัยสวัสดีค่ะสวัสดีครับเดินทางมาประเทศไทยเป็นครั้งแรกเลยใช่ไหมคะสำหรับผู้บริหาร Google คนนี้เป็นครั้งแรกที่ปรากฏตัวอย่างเป็นทางการก่อนหน้านี้เขาก็มาหลบๆซ่อนๆมาตรวจตลาดเฉยๆครับเอริก สมิธมาเมืองไทยคราวนี้นี่ประเด็นหลักเลยครับว่าจะมากระตุ้นให้ไทยต้องรีบทำให้ตัวเองอยู่ในฐานะที่แข่งขันกับประเทศเพื่อนบ้านได้ในการเข้าสู่โลกของดิจิทัลพอผมมีโอกาสผมก็นั่งจับข่าวถามเลยถามว่าในบรรดาอาเซียนเนี่ย Google มองว่าประเทศไหนเป็นอันดับ 1 2 3 ไทยไม่อยู่ในอันดับ 1 2 3 ประโยคเด็ดของเขาเนี่ยจะอยู่ตอนท้ายเดี๋ยวตั้งใจฟังครับ May I now invite Mr. Eric Smith, Executive Chairman of Google, on the stage on the list of priorities at Google headquarters. Where does Thailand stand? Well, this, in general, Southeast, the ASEAN region is our fastest growing region. And it looks to us like Thailand will grow very rapidly for us for a number of years. I think partly because Thailand is at a point where the adoption of the internet is going to accelerate because of the arrival of 3G, the development of smartphones, and so forth. The government is stable enough, right? Hopefully, stable enough that there's good economic growth, and with that comes connectivity. Well, among the 10 ASEAN countries, where is Thailand? Well, if you look at the ones that are most advanced, Singapore is probably at the top, although that's a very small country. And Thailand is probably behind Malaysia and Singapore in connectivity, although obviously there are many benefits to Thailand in terms of its consumer sophistication. So with the connectivity, which I think is coming in the next year, Thailand should be able to become one of the very top very quickly. It's certainly ahead of, for example, Vietnam and Cambodia and Laos, simply because they are developmentally earlier, as is Indonesia. What does Singapore have that Thailand does not have? Well, let's start with 100 megabits of internet fiber to every apartment building. That would be a good start. By the way, America doesn't have that either. Another thing that Singapore has is it has a business-friendly environment where it's possible to create a business in one day. So the bureaucracy, the administration is very, very fast. You have not tested Thailand. How many days did it take you to do business? Well, in our case, we did it fairly quickly because we had a good relations. I'm making a more general point that what Thailand needs is a vibrant software applications ecosystem. And in order to do that, you need great universities, which you have, talented technical people, which you have, but you need more software people. And you need more ability to do startups and more at-risk capital. Why not Thailand? Well, indeed, I think those are regulatory issues that the government needs to focus on. The best solution to Thailand's growth is to create more companies, more entrepreneurs, more wealthy founders, more wealth in the stock market, more capital coming in. What does the government, the Thai government, have to do to leapfrog, for Thailand to leapfrog, to be up front among ASEAN countries? Well, I would start with this mobile revolution. The country, and I apologize for being blunt, has been late with the provisioning of the 3G licenses. We met with the government. The government is working very hard to accelerate 4G licenses. This is crucial for the development. I think that the government understands this, that there are various political regulatory issues. But I'd say that's the number one thing the government needs to do. The second thing to do is to take a look at education and make sure that the education for engineers is encouraged, the kind of engineers that build software and so forth. Is language a problem? No, because everybody speaks English.
Everybody? Well, just that was a joke. The reality is that English is the global language, and in order to be successful in software, people will need to speak English. But I'm sure, based on the people that I've spoken with, that English teaching is widespread, and that will continue. This government has a policy of a tablet for every child. Do you think that works? I love that idea. Because you can sell more tablets. No, actually, we don't sell tablets. You don't, okay. But let You me sell tell software. No, we don't actually sell the software for the tablets either. Okay. So let me tell you why I love the idea. It's a forward-thinking idea, and it anticipates a world of connectivity. Unfortunately, often when the tablets get in people's hands, the internet that they connect to is not as fast as the tablet. But the tablet idea is a good one. And the right thing to do in the short term is to preload the tablet with educational software. Yes. Right? And then over time, as the network gets faster, you'll be able to download new versions. I see the opportunity for Google, for Thailand, for the internet as an enormous opportunity. We're just at the beginning of what it happens when you wire a country. Imagine a decade from now, and again, we don't know. Imagine a decade from now when everyone in Thailand is wired with very good smartphones, all running Android, I might add. Think of the productivity and the beauty and the culture and the meat and the art project and all of the palaces and the great culture and the great food and the recipes and so forth. This is a tremendous opportunity. So my advice to you, and I say this to myself, is don't blow it. This is an opportunity that's a rare opportunity in people's lives to have this scale. Thank you very much. Thank you. Thank you. Thank you. เป็นประโยคสำคัญเลยนะคะประโยคสุดท้าย ครับ มีสิ่งที่ดีมากมายอย่าทำพังก็แล้วกัน Don't blow it คำนี้ผมว่าเป็นคำเตือนที่นิ่มนวลแต่ว่ามีความหมายมาก ค่ะ ก็คือว่าโอกาสของไทยนะมีอยู่ ต้องแก้ไขอะไรบ้างเขาก็บอกแล้ว ค่ะ กติการะบบราชการ ความล่าช้าเขาบอกว่าที่สิงคโปร์เนี่ยตั้งบริษัทปั๊บวันเดียวเสร็จเห็นไหม ค่ะ ผมก็ถามว่าร้านเมืองไทยเลยลองไหมกี่วันเสร็จแกคงไม่รู้เพราะแกบอกเรามีความสัมพันธ์ที่ดีกับรัฐบาลฉะนั้นมันไม่ช้าแต่ผมว่าคนไทยทั่วไปรู้ครับว่าการจะเป็นผู้ประกอบการเนี่ยแล้วต้องเจอกับกติกาล่าช้าขั้นตอนมากมายเนี่ยทำให้เราก้าวไปสู่ความเป็นประเทศดิจิทัลเนี่ยคงจะยาก ค่ะ ฉะนั้นอีริก ชมิธมามากระตุ้นเราตรงนี้ว่าไทยนี่โอกาสมหาศาลศักยภาพคุณมีมาก Don't blow it อย่าทำเจ๊งก่อนแล้วกันค่ะการสื่อสารในโลกดิจิทัลนั้นทุกๆอย่างดำเนินไปอย่างรวดเร็วนะคะก็คงอยู่ที่เราแล้วว่าจะวิ่งตามให้ทันหรือว่าจะตกขบวนอยู่ข้างหลังนะคะวันนี้ขอบพระคุณค่ะสวัสดีครับและช่วงนี้กลับไปพบกับคุณวราวิทย์ค่ะ